Usahan sila kung ba mamufsi kung bukan fa. Berarti magbebata mari katapsulan now. Nau ka fasa met jalan tes ke spektakel ang pakai rin jay be. Vidax no Jeffan ko no spektakel ang patapata para manghilaw. Ya fazem spektakel ako na. Hey, merak kam de 30 masa yon. Lahaden rahayo. Ak kamo ko to tuntanam ko to tuy. Ay sa ko hina tujaw. Mas nevo. Ako na tumben. Tujaw tuntanam ko to. Ana pa ho fatsra hulan ko to fatsar staf nom tuy. Kejaw ko he. Pa ho ti fatsi. Oh, la ko iha. Ana hatko de fa hom nyan tura jala. Ah, so staf now. Ya capan tek spektakel. Dia tanda manggilan hilang jauh. Lo sana pa no fa ya bet ko to. Katra na gizay. Do na pa ho fa ela. Daw na pa ho fa ela. Daw. Ang buta kel kel awa. Mana saud na ko. Ko hamuna tu. Awa tu. Ko mano na channel dia tena spektakel ng Jeff no Vidax jaw ko. Zay falasa disparite on Joan. Kamu mah itu ya. Tunggu saya nanti kau bisa cerah mana aku. Tak coba manggilan lo kefaran. Iya gua ya na bom spam manggilan ro. Jun mamu. Alo tus kau cakap tu ya. Tinar lavat tu. De banti ko. Saya kijik meta ko bis kamari. Nanti na bom surutani valu tu. Rimangila lo mi cena. Vahininjia. Ya vadero. Yalla. Hassan Ali Event vous présente Fête de Pâques double ambiance avec Young Jeff, Tismeti et Vidax, Corazon. Young Jeff et Vidax ont showcase ce dimanche 31 mars à partir de 21h au Patapata Bar à Manguil. Music Mix by DJ Manly. Prix d'entrée 10 000 arias. Réservation 25 000 arias. VIP 30 000 arias. Plus d'infos au 03219 888 72. Partenaire Intime Service, Tanos Original, Hôtel-Restaurant La Belle Marie Béza et Mediapixel. Yamato Kisa.